Madaydayaw ti Apo, idaydayaw yu ti Apo manipod langit. Da kayo nga agnaed kadagiti na nga to adiso. Agdaydayaw da kumaamin tinagan ti Apo, ta idi nagsao na parsuada. Pasdek na ida, ti ayanda, ti agnanayon, nga awan ingana, ket di da mabalin, ti agsalungasing. Idaydayaw yu ti Apo, manipod iti daga, dakay a dragon, ti taaw ken mangliwing-liwing, adanom, dakay akimat ken yelo, niebe ken angip, napigsa nga angin, amin nga agtungpal iti bilin na. Idaydayaw yu, dakay abantay, ken turod, amin akayo nga agbunga ken namin bakir. Idaydayaw yu, dakayo nga animal, nga amo nga atap, aguyuyas a parswa ken amin at tumatayab. Idaydayaw yu ti Apo, dakayo nga ari ken amin at tatao, dakayo a prinsipe ken ukom ti amin a daga. Uray dakayo a barbaro ken babalasang, lalakay ken ubbing. Idaydayo yu kuma, ti Apo, ang natantanok ngem ti amin, tinagan na. Taring bawan ti dayag na, ti langit ken ti daga. Pinagbalin na, anabileg, ipagilian na. Isot gapuna nga idaydayaw, iti amin at tattao na. Ti Israel, anapateg ken kuana, madaydayaw ti Apo. Gloria kuma ken Ama, Kararag tayo. Bendito ken ayat unay, Diyos nga mami anay langitan.
Pagyamanan mi unay Apo, itang aldaw, tanabalinan mi manen o Apo, ti umay, dito'y balay kararag mo, tapno umay kami agadal ken nagdaydayaw ken ka o Apo. Agadal dagiti nasantuan nga sa saom, ken nagdaydayaw o Apo. Dawaten mi kadi o Apo, ti presensyan, ti tumunggal maysa kada kami. Kawanan na kam kadi Apo, adigiti adunay nga naglabsingan mi ken ka, ken ti pada mi a tao, napuutan mi man ken saan. Dagutoy Apo, ti pakidawat mi, gapu ti napatiganagan ni Apo mi nga Jesus, nga isu ti manubot, ken manangisalakan mi. Amen. Naayabantay nga agbabawi, ngem agkitakit tayo, ang mga klon kadagiti nagkamalyan tayo. Naawis tayo nga agsaksi, ti managayat, apamakawan ti Diyos kadagiti basbasol tayo. Ngem tarigagay tayo kitde, nga ipakaamo dagiti kinasyasino tayo. Agkamang tayo, ti dayta, anang giya, inamnama ken panakaagas. Maawis ti tunggal may sa kakapsat, hintay pa nagkonfesar, babaen ti hintay pa nagparintomeng sa sino man nga kabailan na kay bayat tinatal na atukar ti organ. Dumatag tayo kinapo. Agkararag tayo, manangasi nga amami iti daytoy a Domingo, ipudno mi dagiti basol ken nagkurang kami ti sangwanam. Bigbigen mi iti panagkasapulat mi ti mamakawan, ken pannakadalos tapno agtultuloy nga nakaiayo kami iti biag mi. Pabarwem ti puso ken panunot mi Apo, baliwan na kami babaen ti bilik ti Santo nga Espiritu Santo. Amen. Tangarod ti pinakaurnong dagiti sagsagot ngagpaay ti panakaaramid ti multipurpose building.
Naragsakan na, idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Padayawan tayo iti Apo, kaya nagyaman tayo manen, iti daytoy nga kanito, kas maysa nga gimong, ket sangsang kamaysa tayo manen nga agdayaw, ken nagyaman, ken Apo Diyos, iti daytoy nga kanito, nga oras, tapno kastaket, itagay tayo, iti naindaklan, nagan na. Naimbag, gabigat tayo amin kakabsat, good morning! Ayan, kaya kastamet kadigiti kakadwa tayo, nga adda iti online, iti gimong tayo, dito yung Ilocano Service, ti Central United Methodist Church, agyaman kami, ti agtultuloy, nga panakipasetyo, ket kidawi may man, nga pakishare and post yung man, no, at the cellphone nyo, tapno kasta ket mabuya, ken maawis yung mat, dagiti kalugaran tayo, kailyan tayo, kapamatyan tayo, nga Ilocano, kadagiti na duma-duma nga diso dito'y pagilyan tayo tapno may kan na tigundaway nga umay dito'y Metro Manila ket maawis tayo isuda nga makigimong dito'y Central United Methodist Church dito'y Ilocano Service ket agyaman tayo iti presensya yo. Kablawan tayo man, dagiti umuna nga gundaway, nga makadwa tayo, iti gimong tayo, iti daytoy nga kanito, agyaman tayo, iti pamilya ni Kuya PJ Patong. Ayan, naggapo pa, taga-Baggaw, Cagayan. Kidawik man, di pa nagtakder na, si Bubukel nga pamilya na, ayan, nagyaman kami. Ngayon, magigyan na ito'y Sampalok. Ito'y Sampalok tata. Kaya tagyaman kami kuya, ti panakipasetyo, dito'y gimong ti Ilocano, ket sapay lang bayat ti kadayo dito'y Manila, ket saan nga dito ti umuna, wenno maudi, nga makadwada kayo, ti panagdaydayaw ken Apo kada Domingo. Ken kastamet nga agyaman tayo, ayan, makitkitak lang isona ni ate, mabasbasak lang ijay, evening daily devotion tayo. Agyaman tayo kina ate Gertrudes Tumamaw, taga San Manuel, Isabela, UMC. Ayan, nagyaman kami. Ayan, may isa-iso ng Diakonesa. Ayan, nagyaman tayo at ti presensya ni ate Gertrudes. Ket nagyaman nagiti gandat yun ti Manila kita tultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo. At dapat nagiti kakabsat tayo, nga umana nga gundaway, nga makadwa tayo tata, kidawik man ti panagtakderyo, tapno kastag mabigbig kayo kakabsat, iti daytoy nga ditoy gimong tayo. No, awan kakabsat, agyaman tayo, ken kablaawan tayo, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, kastamet ka dagiti mang celebrar, iti anibersaryo, dagiti kasarda, iti daytoy nga sumaruno nga lawas. No, datoy ni ati Joan Lacerna, ayan, datoy ba isuna, dagiti iti makitak ni Nanay Segundina Bayudan, kastamet ti presidente ti UMM ni Engineer Joel Sivilieja. Happy birthday ken into no 22 ni kabsat Fred Flores Jr. Ayan, nagyaman tayo ken adapay kadi dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas nga tayo nga awan ija inspire tayo wenno adda inspire tayo ngimang kunay pay kabisado kakabsat kidawik man ti panagtakderyo no adda dagiti kasangay iti daytoy nga lawas adda kakabsat. Ayan ket dagiti agkasangay tata dawat ken kararagmi nga agtultuloy nga ni Apo Dios ti mang bendisyon kanyayo kadagiti amin nga aspeto ti panagbiagyo ket anyaman dagiti dawat yo ket ipaay kumang sibubuslon ni Apo Dios kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyayo. Agyaman tayo iti daytoy nga kanito kakabsat tanalpasen ti eleksyon tayo ngem saan kumang ijay nga aglipas iti aramid tayo kas maysa nga Kristiyano ngem kastamet tintay agtultuloy nga panangikarkararag kadagiti agakem manen iti lasod ti tallo nga tawen ken innem nga tawen iti pagilyan tayo kat ikarkararag tayo tapno kasta kat sisasagana da nga mangaywan iti dagiti ilili tayo syudad probinsya ken kastamet ti pagilyan tayo ti panawen nga inted ti umili tapno kasta ket agtakem damanen kadagiti posisyon nga pinili da ket agtultuloy tayo nga ikararagan isuda kakabsat dagitoy nga napili ken naiproklama
nga nangabak iti napalabas nga eleksyon tayo idi Lunes. Ken kastamet kakabsat maawis nga UMM into no Sabado, nga adda ti aramid tayo nga UMM gathering dito'y Garcia Hall. Iso nga kidawik man dagiti UMM United Methodist Men nga sapay lang kumang atendaran tayo daytoy nga aramid. Babayan ti panangidangulo ni Engineer Joel Sibilieja, ti presidente ti UMM. Ken kastamet nga makipagrik na tayo kakabsat ken mga pakaambok kanyayo nga ni Attorney Humilde Ferrer ket Pimusayen kakabsat. Kat adda ti service into no 22 ijay St. Peter, Quezon City. Tapos 24 to after the cremation ay dito'y uneg ti iglesia tayo ti maudi nga serbisyo na sakbay nga yawid da ken ipunpon ijay Iligan City ijay Mindanao. So iramraman tayo man kadagiti karkararag tayo ti pamilya ni Attorney Ferrer ti ipapanaw ni Attorney Humilde. Ken kastamet nga ikararagan tayo iti umadanin nga Philippine Annual Conference regular session nga maaramid into no May 27 to 30. Ngem DJ 27 ket iso ti clergy session at deaconess session, jakamo no adda ti lay session dagiti amin nga delegado ken kastamet nga ti 28 iso ti pangrugi ti regular session aging gana ti 30 iti Mayo. So no ikararagan tayo man dagiti DS tayo kastabet ti obispo tayo ken titunggal pastor kadagiti mayakar ken dagiti han nga mayakar nga papastor diakonesa kadagiti iglesia tayo. Iraman tayo mamet nga ikararagan dagiti diakonesa tayo diti Philippine Annual Conference nga da iti parang lakbay aral da nga maaramid ijay Singapore ket isoda ket agbiyahe into no alas 7 ti rabii into no rabii agpa Singapore da amin ket nasuro 15 nga diakonesa ditoy PAC ti umay nga umatendar iti daytoy nga aramid kas paset iti continuing education mat dagiti diakonesa tayo iti annual conference tayo. Kidawik man ni presidente itagtutubo tayo dagiti opisyales at dabasit padamag. Paulo, ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Sana po napakinggan niyo po and na-enjoy yung aming munting pa-teaser. Ayun po. So we're inviting you po once again sa aming youth reception this May 25 na po, which is next Sunday. And bago po sa lahat, may I ask ulit those youth na nandito po ngayon, ages 12 to 23, to kindly stand up or raise your hands na lang po para po ma-recognize po namin kayo. Alam ko po sa choir, meron po. Ayun. Thank you. So ayun, we're inviting you this upcoming Sunday, 12:30 p.m. po sa Perez Chapel. Bale po yung youth reception. We'll be having a simple lunch fellowship lang po. And we'll be doing fun games and activities to get to know po the youth and recognize them po para po we can build a parang bonding and form closer relationships with them po. So sa mga parents din po na nandito, we're kindly inviting your children po sana to come have fellowship with us po on that day. Yun lamang po. Thank you and si Kristo higit sa lahat.
Diyaman kami, agtultuloy nga suportaran tayo, dagiti arami, dagiti agtutubo tayo into no Domingo. Sige mga kakapsat, tumakdir tayo, kit iyalatiw tayo, ti ayat, ken kapya ni Apo, babaen, ti panangabrasa tayo, panangalamano tayo, ti tunggal may sa bayat nga makankanda, ti timpuyog, dagiti Kristiyano. Ti pistula tayo, itang bigat, ket maadaw ti libro dagiti aramid, kapitulo 10 ket maysa, bersikulo maysa, aging gana ti 10 ket 8. Kastoy ti maibasa. Nadamag dagiti apostoles ken dagiti kakabsat iti pammati ijay Judea nga inawat met dagiti intel ti sao ti Dios. Idi simangat ni Pedro ijay Jerusalem, binabalaw ti grupo dagiti Hudyo nga uman namong iti seremonya ti panakakugit. Kinunada, napankagayam ti balay dagiti tattao asaan anakugit, ket nakipangan kapay kadakwada. Ngarud sinarita ni Pedro ti amin anapasamak manipod Rugina. Kinunana, addaak idi iti syudad Jope, ket madamaak nga agkarkararag idi nagparmataak. Nakitak ti kasladakkel nga ules, maipabpababa kadagiti upat asuli na manipod iti langit. Nagdiso ti asidik ko, minatmatak anaimbag ti unegna. Nakitak dagiti na dumaduma akita ti animal, dagiti narungsot nga ayop, dagiti agkarkarayam, ken dagiti atap at tumaytayab. Nangeg ko ti may sa atimek, anagkuna, tumakder ka, Pedro, pumarti ka, ket agsidaka. Ngem kinunak, saan ko amaramid dayta, Apo? Awan pa'y impauneg ko, amay bilang ana tulawan, wenno saan arumbeng akanen. Nagsaumanen titimek, anaggapu sa dilangit. Di mo ibilang anarugit ti dinalusan ti Diyos. Namitlo an aramid daytoy, kalpasan na naipangato amin sa dilangit. Iti dayta akanito, si Mangpet iti dagos ko abalay, dagiti talo alalaki, ang naggapu ijay si Saria. Ang mangayab kanyak,
Imbaga kanya ti Espiritu adyak agkidked, akumuyog kadakwada. Kimuyog met dagiti inem akakabsat iti pamati at taga Jope, ket napan kami jay si Saria. Simre kami ti balay ti Cornelio. Imbaga ni Cornelio kadagami, anakita na amaysa nga anghel, ngagtaktakder iti balay na. Kinunana kano ti anghel. Mangibaon ka ti mapan ijay Jope, ang mangayab ti tao nga nagan Simon Pedro. Ipalawag nanto ken ka ti mensahe pakaisalakanan ken ti amin a pamilyam. Idi rugyak tag sao, bimaba ti Espiritu Santo kadakwada akasmet iti panagbaba kadatayo, idi damo. Nalagip ko ti kununa ni Apo, namunyag ni Juan iti danom, ngem mamunyag akto ti Espiritu Santo. Nalawag nga inted ti Diyos kadakwada, ti isumat laeng asagot nga inted na kadatayo, idi namati tayo ken ni Apo Hesukristo. Siya sinoak nga rod, mangsupyat iti Diyos. Idi mangyagda daytoy, nagsardeng da amang babalaw ken kuana. Indaydayaw da ti Diyos, kinunkunada, no kasta nga rod inted met ti Diyos kadagiti intel, ti gundaway ngagbabawi ken agbiag. Kidawek man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipot ti surat ni Juan, ti may sangapulo ket tallo nga bersikulo, kapitulo 30 ket maysa, gingganat 30 ket 5, ket kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan ti ipapanaw ni Judas, kinuna ni Jesus, ita dandanin a maitanok ti anak ti tao, ket maitanok met ti Diyos kenkwana. Ket no maitanok ti Diyos kenkwana, ti Diyos met laeng ti mangitanok iti anak ti tao, ket arimiden nanto adagos. Anak ko, basit laingin ti tiyempo ti kaadak kada kayo. Sapulin dakto ket kas ti imbagak kada kayo agtuturay a Hudyo, kunakmet ita kada kayo, di kay makaumay ti papanak. Adda baro abilin nga ited ko kada kayo, aggiinnayat kayo. Kas panagayat ko kada kayo, kas tamet kuma ti panaggiinnayat yo. No aggiinnayat kayo, maamuan to. Ti amin a tao, ada kayo dagiti adalak. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, kit panakadingig, tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa umanaragsak sa uwa mamabiyag, tisa sa umanaragsak sa uwa mamabiyag.
Agyaman tayo, ti mensahe, babaen, ti impaay, ti koro tayo, dito Ilocano service. Kakabsat ken Kristo, maragsakan nga magyamam mo, iti usaren ni Apo nga mangibingay, iti sasauna, ti nagbabaitan tayo. Inawis ko, dito ka mensahero tayo, gapot dito ngamin nga lawas na, ket nairanamot nga nakabakasyon, nga madaklak iti lawlaw. Ket maragsakan nga mangyamam mo, ket iso na ket nayanak idi February 25, 1968. Ket iso na ket taga Caligyan, Burgos, Isabela. Ket inagan ti inginguten nga asawa na, ket maysa nga diakonesa ni Diakonesa Mary Ann Visaya Kedeng. Kadagiti makamamo ti Justalwad na nga amana, dahil Pastor Francisco Visaya, no, dadagiti makamamo kanya na. Ket iso tinaasawa ni Pastor. Ket adadwa nga anak da ni Mark, iso ti choir conductor tayo, dito'y Ilocano, iso ti inuuna nga anak na, ket ni Mark Jerome, ket adamat dua nga manugang da, asawa ni Mark, ken kastamet nga dati upat nga pukudan. Ket iso na ket naglipas ti BEd, ija Isabela Colleges, kadigay taga Kawayan ti Isabela Colleges, kay iso dyan nagdiswan tata iti SM Kawayan, ija Isabela. Oo, nga ija yakbat nga nag first semester idi year 1996, ano, ijay. So, iso na ket naglipas iti Master of Divinity, iti Wesley Divinity School, iti 2003. Ket iso na ket agdama nga kas pastor iti Pangal Sur, ijay Itiage, Isabela. Ket maragsakan na nga mangyamam mo, ket isagana tayo, dagiti puso, ket pampanunot tayo, babayen, ti mensahe ni Apo nga usarin na awan sa bali ni Reverend Dante Kedeng. Naimbag nga bigat yamin kausat. Ti teksto nga inak pakipagmutmutimutan kada kayo ket masarakan. Iti John 13:35 ket ti tema na ti nasilyuan wenno namarkaan nga ayat ti Dios. Iti timawag ni Reverendo Genesis Makati Galansa. Yakan na muna, pay nga si mong batak nga dagos tiwan, nga dandanik ibabawi, nga saan, tadaytoy nga pulpito kakabsat pagtaktakderan, dagiti adu, anamati, anasantuan, papastor, district superintendent, obispo, kan dadumapay. Nupay kasta, ket padpadasot nga sarkedan, iti panagtiwawag, dagiti tumeng ko, ang makipagtakder kada kayo, akas na ikadang amang iburay, kadagiti sasao ti Apo. Agkararig tayo? Amay, bless na kami, iti dayti nga kanito. Si kangarid ka diti makikada-kada kami. Dagiti sasaum kuma, ti pagpokosan, dagiti nga anak mo. Nga saan, nga iti kinatao, iti aramatam. Dagitoy, ti dawat mi, itinagan mo na patag. Amen. Kakapsat, sino kada kayo, iti agbasbasa, iti makungkuna nga silid, ti kararag. Nga iti inaldaw-aldaw, nga intayo panagbasa, kat ikararagan tayo, ti sangalubungan. Kat iti Miyerkules, kat malagip ko, ti kapadasan, ti kabsat nga Megan L. Anderson, iti Indiana, USA, may papan,
iti makungkuna nga pinauluan na itinapnuan parabor asungbat. Agtabtabaaw tirik na daytoy nga kabsat tayo. Agsipod ta ada iti driver nga adaan ti basit asakay nga nalabaga nga nagpartak nga agparking iti asidig iti coffee shop nga pakipagtartrabahuan daytoy nga kabsat. Daytoy nga driver ket awan timudo na. Gayom na taking kukuha iti coffee shop. Ket expectaren na nga isu. Ket ipaayan dagiti trabahadores iti datang coffee shop iti makunkuna nga napintas. Apan ang trato idinto sa tasaan met nga napintas ti trato na ken pilpilyan na laong ti pangipakitaan na ti napintas at trato kadagiti pada na a customer. Kunana ni Megan, agtabtabaaw ti kaunggak, ibagana a Kristiyano, inukom ko kunana. Ngayon kitain tayo kakabsat ti punto, di vista, dito'y kat na inspiraranak iti kinuna ni Megan. Kinunana, kalpasan nga inkararag ko, inururnong ko asakit tinakam. Iti dahi ti a tao. Nabalinak isuna, akinita nga addaan panangilala ken narugyak akinita dagiti na imbag akababalin na. Saan ka nga malagip tayo kakabsat, doon dahi ti matay, no mapusgan, ti may isang tao, nga mangted, iti ideolohiya. Sadyay nga, adada, dagiti tatao, nga tilang ibagbagada kat, dagiti agkakasayaat, agkakaimbag, nga inararamid, dagiti tatao, nga natayan, idi si bibiyagda. Kat po nalawan ay kakabsat, ngano adaman, dagiti nalidom, nasipnget, saan anasaya at akapadasan, dagiti tatao, iti yolosya, saan mun ngarumbeng nga ibaga, no di ikalitay laangan iti pananglipat. Taamangan, no dagitoy nga tattao, kat nagbabawyan, ken indawatan da, ti pamakawan, dagiti banbanag nga naaramidan da nga saan na nasayaat ken ni Apo Dios. Ita a Domingo kabsat ken inton Domingo maiparipirip ti medyo narikot asasaadan mi nga trabahadores iti kada local churches iti the United Methodist Church kastamat dagiti diakonasa. Apa nga nakunak daytoy? One, may patuldo kadagiti church workers nga matignay wano maiyakar iti pagdistinuan. Ket dinamag ko kani Pastor Itay haan pay nga nalpas ti annual conference iti PAC. Kaabsat, duma ti umakar iti sabali apamati. Won, duma ti pumanaw. Kita mo yung tipod na kaririknak. Dituyak UMC nga naiyanak, nagkapuot, dituyak UMC amatay. Sung batak, did you stay UMC, be UMC. Ti teksto maadaw iti nasantuan na surat kakabsat ket maipapan iti istorya iti panagpakada ni Jesus kadagiti adalan. Saan ang mailibak? Saan ang mailinged? Iti iglesia tayo saan lang adda iti nagpakada no di adudan dagiti nagpakada kada tayo. Kakabsat,
irespeto tayo, ta isukat nga rod, ti dawdawaten, ti wayawaya, akayat da. Ti kararag tayo, maadda kuma, itinapnuan isimsimbulo, ti parabor, nga ibaga, bendesyon kuma, ti panagsisina. Ti ayat, kanlangan-langan, agtalinaad latta kuma, ngam, adagayom ko nga agkumare, iti Facebook, nagadun, iti comments da, saan dan nga gininno ni Gapu, tapi manaw di may siya, nagtalinaad da di may siya. Kakapsat, iti panagpakada na Jesus, kat napait, a kinapudno, ti ina, ibagbaga, taagasumat, pumanaw, kat saan dantun ang makita. Kakapsat, karubat tayong tupay, umakar iti pagyanan. Itinaunday na panawan, no saan tayo makita ida, biribirukan tayo ida, saan ka di? Kailiw tayo ida ang makita. Sa dinungatan tayandan, kumusta dangatan, wano nagawid dangatan, iti sidong ni Apo Diyos. Kastoy, ti panangipatag, panangilala tayo, kadakwada. Insarurong ni Jesus, nga imbaga saan kayo ang makaapan iti papanak. Pudno nga taday to'y. Saan kadi nga iti Biblia, insarita ni Jesus, iti balay ni amak, adu a kwarto sa diyay. Kat no recipient tayo iti biyag nga agnanayon, makita tayong to isuna iti rupan-rupa, iti pagarian ni Apo Diyos. Nalabit, imbaga ni Jesus, iti na ibaga itay, agsipod ta si bibiyagpay, dagiti adalan, tagayam, saan da makasurot, ta isumeten, iti umadanin, nga ipapatay na. No, maminsan, kakabsat, ti pa nakaidestino, at dalata, dagiti tumaod, arik na, akabailan, nga awaten, ti kinapudnot, agserbigayam daytoy, anapait, akapadasan. At da karirik na, akaslasumkad, ken mabalbalin, agreklamo, may sapa lang at tawan, may iyakaran. Kabulbuelo pa ilaang na arigan, may iyakaran. Agradwar kuma, iti elementary, high school, college, intun sumuno at tawan, dagitan anak iyakardan, awan man lang iti konsiderasyon. Nasurok lang arudan, asa nga pulo at tawan, saan da pa ilang kayat, iti umakar. Muyo da di umang, kadagiti kakabsat nga taga Cagayan. May isang siyel, ada sumrok, ori pilit-pilit mga parwaran, saan nga rumwar. Kastoy, daytoy, ngam sapay kuma, tawan daytoy, nga karirik nami, apa pastor, tati pastor, come and go, no maikadeng nga mayakar ka, awatem, ta iso, tinakaikadengam. Iti may siya adasig, masuktan ken maikawa dagiti adalan. Tinayong bagadamag dito'y a teksto iti likudan, ti kinapudno nga ipapanaw ni Jesus ket tapno isagsagana na ida kakabsat. Napateg ken napnuan, napintas apanggep iti ipapanaw ni Jesus ken apay anak-anak daytoy. Ngamin, daytoy tinaindaklan awagas ti Dios amang padayaw iti anak. Laglagpan tayo, ti may sa kinapudno, anasay sayaat, kanay imbag ni Apo Diyos, kada tayo. Awan kumati, agpanakal, nga ibaga tayo, nga na imbag na sayat tayo, ngam ni Apo Diyos. Tani Apo Diyos, isulaong tinang parswa, kada tayo. Kastamat, anapinpintas, ti plano na kada tayo, ngam ti plano tayo, kakabsat. Agtalek tayo iti Diyos, nang runa kadagiti panawan, asaan tayo na pagbaligyan, ti kayat agunudan, kalikaguman, ken pagbalinan. Si tutulok tayo sumurot, iti kayat, ken pagayatan ni Apo Diyos,
ipalubos tayo lang nga isardeng ti panang gobyerno kadag iti bagbagi tayo ken ipalubos tayo nga ni Apo Dios ti mang gobyerno kada tayo adda iti napintas a pagbalinan. Wen kakabsat apay anu maminsan nagrigat ti mang pakawan ken agayat. Ngamin ti mismo abagi ti mangkon kontrol awan iti panangidya si digda ken ni Apo Dios. Bayat ti panagpakada ni Jesus kadagiti adalan na insuro na ida tapno na anay ang maisagana na dagiti bibiyag dagiti adalan. Kaapsat anya ti insuro na ababa ngam addaan napintas akay papanan akayat na amaramid ag pipinatag kaya. Kaapsat kitaan nyo man ti kabayo kuldingan nyo man kat kunain nyo nukasano ti kapatagta iti Diyos ipatpatag ka. Inasilapan da kayo kadi? Saan? Love beget love. Apay nga insuro ni Jesus ti pa nagpipinatag iti intunggal may sa kakabsat. Napatag kan umisuunay apagbiagan dagiti adalan ti pa nagpipinatag. And we are useless in the sight of the Lord. Nagsersermon kami, iti mapapan, iti ayat, idintuta saan mimat nga amo iti agayat. Aginayat da, iti ayat, nga insuro ni Jesus, nga adalata, amariknada, ti pudno nga anag ti ayat, iti nagbabaitan da, ang mainaig kan Kristo kakabsat. Pudno ka dita ito'y. Nga uray gayam, iti uneg, iti kapilya, at dalata tumaod, anarigat, akapulapol, kan kalangin-langin, at dakadi, iti agaapa, uray nalpasan, ti dangadang, iti basing kawil, ti politika. Nalpas lang ulit ti eleksyonen, agaapa pala ang digiti miyembrok, iti maysa, nga local church before. Pukawin niya daytan kakabsat, nalpason, agagayim kayon, pinunak kadakwada. Ano natin baga ni Jesus kakabsat? Ayatom ida. Nagrigat no maminsan nga maawatan ken ayaten ti tao akas la susuunen nan ti lubong. Iti nakarok ken narikot ken nadagsen a problema iti biag asaan daman laeng nga umisom ken agkatawa. Kapsat, what is our reaction no ti kasangsango tayo saan naman laam mo ti umisam? Kan anya mo ti reaction tayo no agmay-may sa agwaywayas ti may sa atao nakaisam agkat katawa. Agpaiso ka di nga first impression is lasting. Awaten ken ayaten tayo da, ang mga no itilikodan, iti pa nagmisuot da, kat naong tandagayam, nga iti pa nakaungat da, iti pa nagsalsalpon da, naksat, tilulutwen da. Napadasan nyo dito yung kakapsat, binagbantay da kayo, naksat, di lulutwem, masida, inapoy. At iti bilin ti Apo, amang yag ti makaigapu kan rason. Umuna, kas Kristiyano, ti ayat nga adda kanagar-ari iti nagbabaitan intunggal maysa kada tayo isu ti puon iti nagkaykay sa apigsa tayo. Kaapsat sino ti makalagip ken makaammo iti may papan kadagiti narurungsot nga animales amaw-awagan iti saber-tooth tigers.
Awan na pulos, di makaabak kadakwata. Ore no dinosaurus, mammoth, kanda dumapay. Ngam ti adat na, naikisapda, napukaw ti pulida, apay nga takakapsat. Iso da amis mo, ti nagiinangat, naglilinamot, nagaapa, kan nagpipinatay. Kaapsat, saan tayo nga naungat? Saan tayo aman nakiapa kan makirangat, tapno saan na mapasag, saan nga maungaw ti iglesia tayo. Adda magidadaulo, ako na di kay makiap-apa. Ited kan ipabusuyon dayta akapilya. Ngam ti adat na, awanan dayti amang idadaulo, iti unag, iti iglesia tayo. Makarkat nga rod, kat pimanawan. Ulitak nga ibaga, bendesyon kuma, ti panagsisina. Awatan, pakawanan, kan ay ayatan tayo dagitoy. Atat tao, tayo ti kinapudno, Metodista, dapay lang. Agari latak iti kinapakumbaba, kinaman nakaawat, panagpipinakawan, kan panaginayat, amainay, ti apo iti nagbabaitan. Kapsat, no dapay lang ni Juan Annesley Wesley, nalabit maawatan na mo siguro, tagdama mapaspasamak. Tayo suna, itinangisurat, dayjay, do good, do no harm, stay in love with God. May kadwa, ti panagayat, iti maysa, ken maysa, iso ti igam tayo nga agbalaygi, iti panangirakurak, panangibutaktak, ken panangibunanag, iti ebanghelyo. Dahito kumati agserbi, areplika, kan pamanagnak tayo, kadagiti pada tayo, nga tattao. Kitain ti kaabay sa kunaan, ti ayat, ti Diyos, adda kadata, tausaran na ta, amang iwardas, kadagiti sasauna. Agi inayat, kan agpipinagtag tayo, tadayto ti kuna, insuro, ti apo, kat datayo, kat maamuanto adatayo ti pasurot ken adalan na. Kapsat, ti kumay sarsarita dagiti tattaw kadatayo kat agkakaimbag, agkakasayat, awagas ti biag, amasao, a Metodista, kat samsamitan tayo at si papakumbaba, akaraman tayo ditoy. Pagbiagan tayo dagiti insursuro ni Jesus, kas agtultuloy tayo, iti panagkaykaysa, apanagpanagnak. Ngay katlo, ti ayat dagiti namati a Kristiyano iti maysa ken maysa ket isu iti panagsane tayo tapno makasursuro no kasano tayo a masursuro a pagbiagan nga ayaten dagiti narigat a danunen at tattao. Narigat a kalangan-langan, narigat a kapulapol, akas kadagiti bungos-busor ken kadagiti kabusor tayo. One, mabalinan tayo nga ayaten, dagiti bumusbusor kata tayo, kan kabusor tayo, lakit tati agar-ari a pagbibiyagan, katinsuro ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, nga aginayat, kan agpipinatag tayo. No dagiti laing tattao nga agar-aramid itinaimbag, kan nasayat kata tayo, tiintay ipaayan kan ipariknaan iti ayat, saan tayo ang maiduma, kadagiti managbasol. Apa nga nakunak tayo? Basol gayam ti adalain kay kayat na. Basol gayam iti adda pilpilyen na. Basol gayam iti adda paborito na. Adda ipang pangruna na. Ken adda iti idumduma na. Naganak. Liklikan tayo kuma. Nga adda paborito tayo. Nga anak, apo ko. Adda paborito tayo nga manugang. Katugangan
and so on. Kuna ti Apo, no di kay mabalinan nga ayaton dagiti agar arhamid, iti dakas kada kayo, di kay mabalin nga surutan ni Apo Dios. Iti anya waga sa matulungan na tayo, ti kararag, tap na intay kitain dagiti sabsabali nga daan pa nang asing nga isimsimbulo iti ayat asaan a panangukom. Iti anya awaga sa patyan tayo nga ti kararag na ananay ang makatulong amang waya-waya kada tayo iti gura sakit tinakam ken kinanegatibo kat ti agari isu ti ayat kakabsat. Panagkikiinawatan ang mabalintay ta agbalin akalasugan iti parabor. Kakabsat, dayto iti testimonyok iti biyag. Dagiti tugot iti dana iti biyag. Laga pemanday di kalman, kas pastor. Arimpadok tinapalabas. Siyak ti pastor, anamitlo adaras, anapetisyonan, tanariknak, kasaanda, ang maawatan, kan saandak nga ayaten, ngamin ti kayat da, isuda ti masurot, isuda iti mang manyobra, iti pastor. Nagayonarak iti talo adaras. Saan kon nga inuray ti may kapat? Tayo ti church conference kinanak. DS, dahito yan ti maudi nga report ko. Nga mamuyo, dagiti kabarbaro, nga church council, idi iti dayta nga iglesia, at dariknada, pastor, agsubli kakuma kada kami. Wow! Nagpinta saya kakapsat. Nagimula tayo iti ayat. Agapit tayo matlaong iti ayat. Siyak ti pastor, anang isakit, iti may isa nga iglesia, ana iraman, ana idarom. Manipod iti may isa nga iglesia, ijay, abay iti itsyagay kakapsat. Amuyo na niya dayday. Handak magpagunon yan. Ngam tatapagunon yan dakon isimandak meten na po Diyos ti may daydayaw. Tatak metodista pailaong. Kas paglipasan kakapsat. Siya sino iti makalagip, iti may sa nga ama, asawa, driver, iti aksidente last May 1, iti esetex. Nga daytoy nga kabsat a Kristiyano, na mati anatay ti asawa na a doktora, ken 8 ti tawen na nga anak na a lalaki. Driver nga isulaing tinakalasat, kadagiti pimusay, iti ban nga inarado, iti solid north bus. Driver nga naawanan, iti puot laeng ken gas-gas, iti bagi, nga isulaeng, iti nakalasat, nga naklaat, dagiti do doktor. Driver nga nasikit man, ti pupusay, ti ayayatan na iti biyag, anagyaman, anakadwa na dagitoy, iti unos, iti 8 atawan. Nga kunana apagapaman, daytoy akapadasan, agyamanak ta nakitak ti ministeryo, ti asawa ken ti anak ko, kat patsyok nga makitak to ida, inton dumtong iti panawan. Driver nga, pinakawan na, dagi driver, iti solid note, nga makaturturog, nga nangarado iti ban. Tao, Kristiyano nga naasyan, kadagiti driver, iti solid north bus, kanti pamilyada, agraman aminin nga trabahadores, iti dayta a bus company. Agsipot dapat yan nga kasapulan ida, dagiti pasahero. Driver, a pinakawanan, daytoy nga driver, ken kumpanya. Driver nga iti nasiliwan, na imarkaan nga ayat ti Diyos kat adda a pagbibiyagan na. Kapsat, itian niya awagas ang mabalintay at tuladan ni Jerry Twason, may sa anamati,
kadagiti bibiyag tayo, anagbiyagan na, ti sursuro ti Apo, manipod ken ni Hesus Kristo, iti panakaawat pamakawan, kan panagayat. Saritag dagitoy, tinagan ti Ama, ti Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kaya't kuman nga ayaban idtoy, ti anak da Pastor Kedeng, ni kabsat nga Mark, ken ni kabsat nga April, ken dagiti apo ko. Agyaman kami launay, Pastor, iti nainayon nga bendisyon, iti bibiyag mi, babayan iti mensahe nga, imbi ngayo kada kami tatangal daw. Kaya't mi nga ited daytoy, this certificate of appreciation is hereby given to Reverend Dante Kedeng in grateful recognition of your inspiring message and dedicated service as the guest preacher during the Ilocano worship service at Central United Methodist Church. Your words of wisdom and encouragement have strengthened our faith and renewed our commitment to God's mission. We deeply appreciate your time, effort, and spiritual guidance in this momentous celebration. Presented this 18th of May 2025 at Central United Methodist Church in honor of your faithful ministry and leadership. Signed by Sister Celia Taganas, Associate Lay Leader, yours truly, President Ilocano Timpuyog Fellowship, Reverend Genesis Galanza, Associate Pastor, and Reverend Rani Jacinto, Administrative Pastor. Awan ti adipen ang makapagserbi iti duwa nga among. Taguraen nanto iti may sakit ayatin nanto ti sabali. Wenno agserbento ti si papasnek iti maysa ket umsyan nanto ti sabali. Tiyo mapagidda na pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, ken datdaton a panagyaman iti altar. Maawis tayo met, ang mga ramat ti online banking, babaan ti bank account, ti Central United Methodist Church, nga maiparang kadagiti screen tayo.
kami ngagdayaw keng kawapo, babaen kaligito nga sagsagot ngayon pa imi. Kas mangiparang, tagtultuloy nga, bendisyon mo met, tinamaterialan ken spirituan, kaligiti bibiyag mi. Ipaay mi, kas daton ken ka, ket mausar dagito yapo, kaligiti amin nga aramid ti iglesia, ken kastamet nga iparukpok mo ti, aglaplapusanan nga bendisyon, tap nagtultuloy kami met nga bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ni Jesus alwadan, isulat ipagbiagan, taisut mangisalakan, kadatay ti kadaksan, nagananatanong, dito'y lubong kamangko, nagananatanong, ni Jesus sa manubon. Nagan ni Jesus maalam, akabala na lagda, o kararwati ridep mo, luka gem kumala, nagananatanong, dito'y lubong kamangko, nagananatanong, ni Jesus na manubod. Nagan ni Jesus dayawem, isut man nakabalin, timulok amaitanem, gaput ayat nalaeng, nagananatanong, dito'y lubong namangko, nagananatanong, ni Jesus na manubot. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami iti mensahe nga ingkam ng ngigan o apo. Nga ng TED iti ng bendisyon kaya nagtultuloy nga ng karet kaligiti bibiyag mi manen tapno ti pagayatam ket maaramid kaligiti bibiyag mi. Agyaman kami kaligiti na iburay nga sasaom no kasano kami nga agayat o apo. Agyaman kami kaligiti nga sursuro. Ken kas inayabam nga adalan mo, ipakita mi no kasano ti panagayat mi saan laing kadagiti kaasitgan nga gagayem paset ti pamilya mi ngem numampay kadagiti sabsabali pay o apo. Tulungan na kami. Amumi nga narigat dagitoy nga karit nga sasao mo apo ngem amumi kas inayabam insurum tapno kasta aramidem mi tapno maipakita nga da kami dagiti adalan mo a pinilim o apo. Tulungan na kami kadi nga agayat ti padami o apo. Itilikudan kadigiti laped o apo nga mabalin nga mamangsina ti tunggal may sa kanyami. Ket maipakita mi saan laeng kadigiti biag mi ti pamilya, komunidad, ken kadigiti amin nga lugar o diso ang nangayabam ti tunggal may sa kanyami. Agyaman kami kadigiti biag, dagiti nakadanon kadigiti panagkasangay da, ken kadigiti anibersaryo kadigiti kasarda. Bendisyonam isu daw apo. Kastamet kadigiti adda ti sagsagubanit da, masaksakit da. Paay mo kadi iti
panangagas mo titunggal maysa kadakwada o Apo. Kastamet dagiti adati kiddaw daking ka o Apo. Ipaay mo kadi siya ayat o Apo no anyaman dagiti kiddaw wenno dawdawat titunggal maysa kadagiti anak mo. Ket ipaay mo kadi o Apo tapno kastakit makita dati nagpayduma nga addaan ti pamati tapno agtultuloy da nga agyaman ken nagdayaw itinapateg nga nagan mo. Wen Apo pada na kam nga bendisyonan o Apo. Iti daytoy nga kanito kastamet kadigiti nakadwami iti online bendisyonam ti tunggal maysa kanyada. Ket iti daytoy nga sumarunumanen nga lawas bendisyonan na kami ikanakam ti sireb ken laeng tapno saan kami nga agkurang no diket sika ti maytan-ok kadagiti amin nga aramid mi. Wen Apo ammom dagiti dawat ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket mangnamnama kami nga impaymon ket inawat dan dagitoy nga sumbat o Apo gapo iti ayat mo ti tunggal maysa kanyami. Pakawanen na kami kadi o Apo kadagiti amin nga nagkurang kami naglabsi kami ken ka nang nangruna o Apo ken kastamet ti padami a tao mapakawami isuda gapo ta pinakawan na kami tilikudan kadagiti naglabsi kami. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Napateg nagan ni Jesus pagragun to'y pusok tal na kadatay maadda no adda aklunen na nagana natanok dito'y lubong kamangko nagana natanok ni Jesus amanubot. Katita, awatin nyo ti grasya ni Jesucristo, dayat ti Diyos, kan ti panakikalay panangibabaet, panakikakaada, ti bilag ti Espiritu Santo, ita kan iti awan patinggana. Amen.